Barzan arvol avar dime, kere davro velar mine da hulu deis, hanter guzet din dan arglis. Mars eu ken ker o menesiu, da vintin gam dar glizenu, ker o harmor a lauredol, dan a bardeis paguzan neol. Tu dan arvon a glevon ket, quand du dius ar la pousset, sudar vual kan an eustik, ini andras carborlusi. Nam ni ne glev an peur via, ne med ar gwell i o leva, mes ni garo le mir vodus, hag o hurnich troid elus. Erminez eus gwezuel, vinon ziwal diouz an avel, esket brankou o gwedero, ena o beus diseoulieno. Mar da beusket a vez dero, gwiniz melen zo en obro, a sur al re on gostadik, din dan al an an ezeni. Daoust da gwio peus fweneier, mar elet gant boke jouker, feinten ouz kler o peus iver, orei dourmat dan dud bemder. Mar da beusket a fweneier, gant kemen da voke jouker, ar bizendru dan telezer, ouz oreier ne van konket. O va levar an od gwenkan, dirag ar mor braz a plian, gant plijadur mes anj bende, e braz terran outrou doué. A oui a glev mes aérien, o kan a seder a laouen, e no menesiou o virer, banden a dou braz a loenet. Ker eo sonig ar mous bihan, pa vez o ton varzu e gwan, gant divouezik skleras kiltrus, ar og mason an angelus. Alas mignon nor son ioni, eo trouz ar gwal vor o c'hoari, pa vez e a strinka eunien, drenerz esklamus ar vagen. Koulskoud eo mortolodet, e no bagou a vez klevet, ur vechen amzer o kana, kant e gant un tron varia. Ker an arva, ker a mene, ker eo ur breiz ur harante, om telenu ne squeezin ket, o kan a brog oz ar varze. A pavonijet o ene, eus breiz ezel varzu gane, barados c'hoaz ni gano, bro a reien